ntsa uas hmov thiab tshua, zoo siab uas rov tau los ntsib nej sawv daws rau zaj xov xwm hnub no ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav muaj cov xov xwm li nram qab no, thov caw sawv daws raws saib tau. Zaj xov xwm thib ib, Suav Av Loj npaj txhij lawm yuav tua Taiwan xyoo 2027. Zaj xov xwm thib ob, Suav Av Loj rau txim rau Amelikas cov tuam txhab txuas riam phom foob pob vim lawv tau muag cov cuab yeej riam phom sib tua no rau Taiwan. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws raws saib tau. Lub teb chaws Amelikas twb muag 60 lub foob pob ua ntxaij hom tiv thaiv 100 lub foob pob nruab ntug tua nruab ntug thiab tseem txhij cov kws txuas tej cuab yeej riam phom foob pob mos txwv no uas los ntawm European Defence thiab Raytheon pub rau Taiwan lawm. Raws li xov xwm Reuters hnub tim 16 lub cuaj hlis, phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chinese Foreign Ministry spokesperson Pov Mao Ning qhia paub, lawv lub teb chaws yuav ua nyuaj thiab rau txim rau Amelikas cov thawj coj cov tuam txhab ntawm European Defence thiab Raytheon. Ob tug no yog ob tug uas txuas tej cuab yeej riam phom foob pob thib ib ntawm lub teb chaws Amelikas thiab lawv yuav raug Suav rau txim, mas yog vim cov tuam txhab no tau muag tej cuab yeej riam phom sib tua mus rau Taiwan. Es yog li ntawd ne, vim li cas es Amelikas muag rau Taiwan xwb twb tsis cuam tshuam txog Suav Av Loj, es ua li cas Suav Av Loj ho hais tias lawv yuav rau txim rau Amelikas cov tuam txhab no, es qhov teeb meem yog li cas tiag tiag? Tom qab no yuav yog lo lus teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li ua ntej ntawd kuv twb tau tso tawm ntau zaj video hais txog qhov teeb meem kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws Suav nrog rau Taiwan lawm. Suav Av Loj yeej ib txwm xav txeeb kom tau Taiwan los nyob hauv qab tswj hwm ntawm Suav Av Loj, thiab txawm yog yuav siv riam phom sib tua qhib tsov rog nrog Taiwan es txeeb tau Taiwan los ua Suav haiv neeg, mas teb chaws Suav Av Loj yeej yuav ua kom tau xwb xwb li. Es yog li ntawd ne, vim li cas txog rau tav no Suav Av Loj yeej tseem tsis tau txeeb tau Taiwan? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Taiwan yog ib lub teb chaws muaj kev ywj pheej thiab tau kev pab cuam tiv thaiv los ntawm lub teb chaws Amelikas thiab ntau cov teb chaws sab hnub poob, mas qhov no ua rau Suav Av Loj thiaj tsis kav mus tua Taiwan. Xws li zaug uas tus thawj vwm tsav teb chaws Amelikas pog Nancy Pelosi tuaj xyuas Taiwan, mas ua rau Suav Av Loj tau npau taws kawg nkaus thiab xav tua kiag Taiwan thiab Amelikas huv si. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Suav Av Loj twb txhij tub rog coob tshaj plaws thiab nkoj sib tua ntau tshaj plaws tuaj rau nram hiav txwv, nyob tos Amelikas tua ces Suav Av Loj yuav tua kiag xwb. Tab sis yog vim tub rog Amelikas tsis thab plaub es thiaj li ua rau Suav Av Loj tsis kav tua, mas lub teb chaws Taiwan tau kev pov puam ntawm lub teb chaws Amelikas ua rau Suav Av Loj thiaj tseem nyiaj txog niaj hnub nim no. Mas Suav Av Loj ntxub Amelikas tiag tiag li, vim qhov uas lawv pab Taiwan es ua rau Suav Av Loj tsis kav mus tua thiab txeeb Taiwan. Tsis tas li ntawd los tam sim no Amelikas haj tseem rov muag ntau yam foob pob, tej cuab yeej riam phom sib tua ntau heev, thiab tseem pub kiag Amelikas ob tug kws txuas tej cuab yeej riam phom no rau Taiwan lawm, mas ua rau Suav Av Loj tiv tsis tau lawm tiag. Suav Av Loj thiaj li yuav rau txim rau Amelikas cov tuam txhab tsim tawm cov cuab yeej riam phom sib tua uas muag rau Taiwan no. Tshwj xeeb, Suav Av Loj yuav rau txim rau yawg Ted Colbert, tus thawj tswj hwm lub tuam txhab ntawm Boeing uas txhom cov cuab yeej tiv thaiv yeeb ncuab tua tuaj tej cuab yeej sib tua saum ib nta ntuj thiab kev ruaj nres, nrog rau yawg Gregory Hayes, tus thawj coj tswj kav lub tuam txhab Raytheon Technologies Corp, RTX.N. Thiab qhov uas Suav Av Loj ua no yog xav ua kom Amelikas pom seb Amelikas puas yuav hloov Amelikas lub hom phiaj muag riam phom foob pob sib tua rau Taiwan. Daim ntawv pov thawj muag cuab yeej riam phom muaj xws li 60 lub foob pob tiv thaiv cuab yeej tua tuaj thiab 100 lub foob pob nruab ntug tua nruab ntug. Tsis tas li ntawd tseem muaj cov kws txuas riam phom sib tua thiab tej foob pob European Defence thiab Raytheon tuaj pab Taiwan. Ob yawg Colbert thiab Hayes yuav raug rau txim kom tiv thaiv Suav Av Loj lub meej mom thiab kev ruaj nres ntawm lub teb chaws Suav Av Loj nrog rau li zos lossis lus Amelikas tias reason, vim lawv ob tug no tau koom nrog rau kev xa muag thiab yuav riam phom rau Taiwan lawm. Pom Mao Ning qhia paub, tab sis yeej tsis qhia txog Suav Av Loj lub hom phiaj yuav rau txim rau ob yawg no li. Sab teb chaws Suav Av Loj rov ib zaug ntxiv hem Amelikas thiab cov neeg txuas riam phom cia li thim thiab nres kiag lawv txoj kev xa riam phom mos txwv thiab foob pob mus rau Taiwan, thiab txwv tsis pub tub rog Amelikas thiab tub rog Taiwan tuaj sib ntsib cog kev phooj ywg. Pom Mao Ning hais tawv qhawv. Laus Nam Gauj lub Pentagon twb tshaj tawm Amelikas twb xa tej cuab yeej riam phom sib tua no rau Taiwan lawm, txij li thaum uas tus pog thawj tswj hwm tsav Amelikas Nancy Pelosi tuaj xyuas Taiwan, es Suav Av Loj tau ua nyuaj thiab xa tub rog nkoj ntau tshaj plaws yuav tuaj sib tua ntawd. Lub teb chaws Suav Av Loj ua ntej ntawd twb rau txim rau lub koom haum Raytheon, Boeing Defense thiab ntau tus neeg tsis paub tseeb uas tau koom tes xa muag tej cuab yeej riam phom rau Taiwan. Tab sis tshaj tawm hnub tim 16 lub cuaj hli ntau cim zaug thib ib, Suav Av Loj twb txiav txim siab thiab yuav rau txim rau cov neeg ua hauj lwm ntawm ob lub tuam txhab tsim riam phom muag rau Taiwan no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub teb chaws Suav Av Loj yeej ib txwm suav hais tias lub pov txwv Taiwan yog Suav Av Loj li, thiab tab tom tos txog hnub uas txeeb tau Taiwan kiag los ua Suav li neeg xwb. Tsis tas li ntawd, tseem ceeb toom rau txhua lub teb chaws kom lawv yuav tsum hwm Suav Av Loj txoj cai uas yog một Trung Quốc, One China. Lo lus no txhais tau hais tias lub teb chaws Taiwan twb yeej yog Suav li lawm, mas sawv daws yuav tsum hu ib lub teb chaws Suav Av Loj xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau qee lub sij hawm tuaj koom kuv Nkauj Ntxawm TV hnub no ua ke. Yog hais tias nej nyiam kuv cov xov xwm, thov pab nias lub đăng ký lossis subscribe kom txhua zaus uas kuv tso tawm zaj xov xwm tshiab nej txhua tus thiaj li tau txais. Thov ua tsaug thiab thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.